South Africans, let's salute the Ghanaian president, or should I say the Ghanaian government. Finally, abantu abayi-300 baseGhana, noku government wakhona took it upon themselves into baba transport back to their country because bayabona into bi-South Africans zisimisele ngalento yomcimbi we-30 zikaJune usuku olukhulu. So bayabona nje into ba le into serious and abafukalelanga into ba kuze kufane nala nyaka ka2008. So abantu babo babathathile. So bachilo bathi lena kusese yi-first batch yabantu abayi-300. So bayiqale Sunday ukuba processor kwachisa babona ke befika noke airport into ba naba nokungubisa bayahamba. Hayi ke ipolisa lethu bafethu seli confirm into ba kuloyo 300 leyo bayitenye qha abantu bebese South Africa ngokwasemthethweni, the rest bebezi illegal foreign nationals. Sesona statistics esi-right ke esi nizawukhumbula mosiba ngela xesha bokhona abantu bokufika bebhizi bekhempele eDurban besithi hayi bosabela impilo zabo bekho safe endizibuza ba xa bengafili safe besithi abanye phofu babaleke emazweni wabo because babengekho safe bengafiki nalapha bafiki abafili safe ithini lento bengabalekeli kwamanye amazwe nje inoba abaza feel safe kuwo yintoni but ke yakhona into ethu government wethu phofu home affairs uza nento ethi baba processile abantu abayana bonakala ingathi banamaphepha only 2 abangena amaphepha ndayiqonda nje ba webo buphixiphici yonke lanto ayikho lanto because imajority yabantu bona siyayazi into ba illegal apha ezweni lethu, only few are actually legal, imajority ba illegal. And ke ngoku umuntu illegal umuntu ozangela ngendlela engaqondakali ngumgulukudu lonto leyo. So siyahalela nje into ba kona makulunge and singalwi ke phofu nabo bafethu sisitsho nje sithi sihalela nje ukuba kube khona nje i-law and order because some of us have actually traveled outside the borders of South Africa and siyayibona into ba lento yenzeka apha eSouth Africa kwamanye amazwe bafethu ayikho lento le. Asithetha into kandiva kwezinye zezinto, sithetha izinto that we have experienced. Xa sifika kwamanye amazwe sifika siwahlonipha amanye amazwe because siyazazi into ba sizeke sizizivakashi singama-visitors kwamanye amazwe and siyawumamela umthetho wakhona akudlalwa. Even bona abantu bakhona lento abafuna ukuyenza xa befika apha eSouth Africa abayenzi even kwawabo amazwe because kunantoni kune-law and order. Even ijele zakhona bafethu zijele bayosaba ukwenza ubugulukudu kwi-countries zabo because bayazi ba ijele yijele akudlalwa bafethu. So nje into ilapho ayikhona into ethethekayo apha ngokungathi iNigeria seyithe nje nayo lento yenziwe eSouth Africa ebantwini bayo nabo bazayenza eNigeria ebantwini bethu. Ndingekho sho ncami into umzekelo eNigeria, how many illegal foreigners do we have in Nigeria? Bafike njani beyofunani? Hayi bafethu andiyazi but nje andiyiboni ncam. Ndikhumbula nini khona into ivideo ngeke ndadibana nayo apha bebhizi befunana ne-illegal foreigners zange bazifumana besehla besenyuka bethi befuna nama-South Africa zange bawafumana. So uba ngaba izawuthi into yakhona siyazi bethiwa ingathi bafuna ukubatshisa Shoprite bafuna ukutshisa Shoprite sasike sayiva into yaseparlament babathi bafuna into ba ku-revoke ii-licenses zo-DSTV license zento ezo-MTN bafethu singendawo right now into esinendaba nayo kukulungisa ilizwe lethu. Uba benzani ngoShoprite oShoprite oqashwa abantu babo oShoprite okubenefita bona i-MTN kuzi-network abazisebenzisayo bona uba bathi nje bafuna ukushata down i-country yabo bafethu singendawo leyo yabo silungise mabalungise elabilizwe ngendlela abacinga ngayo nathi sibhizi silungisa elethu ilizwe ngendlela esicinga ngayo. Phofu ne-embassy yakhona ento eNigeria yayike yayiveza into yoba izimisele into yobu-transport abantu bakhona neZimbabwe besike seva kuthiwa hayi bathi ibhasi zizawuba available into yoba abantu bahambe abantu bakubona sizama ukulungisa bafethu. You are like xa kumane kuthetheka into ba sizawuba siyi-Africa sizoba yiyo yona i-Africa but lungisana amazweni ukwenzela uba nathi sizokwazi into bathini sigqobhoze sikwazi ukuvisitha kuma-countries wenu azabe nawo esemgangathweni othini alright. Anirhaleli nina aninizinci nge-countries zenu anirhaleli uba nee-countries njengathi zibhadlabhadlile. Le energy ninayo banizolwisana nabantu umzekelo eSouth Africa, why don't you take it kuliswe ugovernment wenu sizanincedisa nani in as much as nithanda ukuthi hayi nasincedisa xa kulwela i-apartheid xa kuthini it's fine iyana emazweni wenu inoba nathi sizanincedisa kulo mazwe wenu into yoba nani nilweleni inkululeko ke kwezo ndawo zenu. Hayi bafethu masingaphathanini kakubi manje yona into yakhona izawubambi ayizuba nhle ncam but nje anihalela ngibona kuba kuze kuchitheke igazi. So ngathi nje kona umuntu nomuntu nje ezikakhesaro kakhesalo umuntu nomuntu angaqoqa umsila wakhe bafethu siboneni basenza njani. Ku government wena into esilwa nayo owethu government not i-foreign nationals.
What we found is that of the 300, only 10 of them are legal in the country. So quite a number of them is in non-compliance to our Immigration Act. And as I indicated, we'll make sure that certain enforcement actions are implemented. We found that many of them did not comply with the South African immigration legislation, and there are certain transgressions found, and therefore we obviously will have to make sure that certain sanctions enforced. But I think what's important is that the collaboration with the Ghanaian embassy and ourselves to make sure that we have the numbers that they indicated they have, bring them here to the airport, and to make sure that the processes are followed here as well.